Okay. Peter M. Canto. Sir. Good morning, sir. Sir, kay nagmuho kami, sir. Sir, nagmuho kami. Kagab-i, sir, kagab-i. Okay, nag-inano man ngay-an kamo kagab-i? Ha? Sige, lingkod. Okay, class. May pakiana ako ha iyo. So, paano man niyo mayayakan nga fit and active kamo? So, Mr. Peter M. Canto. Sir, para kita magin fit and active, kailangan kita makaon hin tutulo ka klase hin pagkaon. Siring nga go food, grow food, and glow food. Tapos, kailangan naton mag-exercise ngan uminom hin pira ka baso nga tubig. Very good, Mr. Canto. So, ikaw pa. Ano iyo mayayakan? Anyone? Sir, pag-exercise. Class, mag-exercise kita yana. Sa aton himuon is running. Yes, sir. Yes. Three, go! Ano sikreto ni Wilkie niya mapaspas? Buot ngani, nasundan ta lugod niya pag-uli niya. Buot pa yun kalugod niya. Sige. Uy, Noel. Ay, sir. Good job kanina, ah. Maupay it im performance. Ah, okay la ito, sir. Sige, padayon la ito. Sige, sir. Sige. Ano ni Noel? Hoy! Nag-ano kamo ngadi? Adi ka man ngadi. Noel. Ano ko na? Nag-ano man kamo dinhi? Ah. Adi iyo balay, Noel. Tara, update ako niyo ngadi akon balay. Adi iyo balay, dapit. Basta. Sunod na kamo. Noel, hain na ito? Sayo pa. Tara na, na. Iyo po. Pabara. Di man sa balay. Ha? Oo. Ano, guys? Tara na. Join. Let's go. Ano? Ha? Si Mauna na la ka. Sunod na la ka. Ay, Noel. Ano? Ano daw na yung mga Noel, Noel. Noel? Noel? Uy, dali ka mag- Ah! Ah, dili nga lugar. Adi ako didi. Pakadi kamo. Ano nga yan? Hain kita, Noel? Hain kita ha amon balay. Ha akon kaharian. Sige, lingkod kamo. Noel, ano ka? Bagat iba man it im pamustura. Itatapat ta ko ini. Engkanto ako. Pero, tawo ako adton una. Adton burubata pa ako, mahilig ako daw pinangguba han mga tanom. Dida han usa ka adlaw, han malipong an akon, akon ginbibinubag ngan gintitinanyakan usa ka tanom ha park. Nga tigdala, may nagpakita nga usa ka tawo. Hoy, Noel! Nag-aano ka dida? Gin-iinano mo it nga puno? Bahis ka! Diri ka ba maaram nga Ngada nagtitikang it im mga pagkaon, ngan iba-iba nga kinahanglan ha kinabuhi. Tikang yana nga adlaw, ha ngaran it akon gahom, ikaw, Noel, magiging engkanto! Ha? Ano hinabo akon? Hello? Noel, kay ano maupay ka ha klase? Kay ano, Noel, di ka man dali makapuyon ngan aktibo ka? Kay ano, pirmi ka man malipayon? Sumatan ta kamo tak sekreto. Amo nga sugad ako iton, kay tak mga ginkakaon masustansya. Sugad han mga Grow Foods, Glow Foods, ngan han Go Foods. Ano ito, Noel? Kita kamo didi. Dida niyo masasabtan an akon mga sekreto. Amo ito hira an Go Foods. Hira an mga pagkaon nga naghahatag hin kusog ha aton lawas para mabuhat naton an aton pan-adlaw-adlaw nga trabahoon. Parehas hit tinapay, cereals, ngan damo pa. Aw, amo it mga Go Foods. An mga Glow Foods, an mga pagkaon nga nagpapaupay han aton panit, han aton pagkita, ngan hira gihapon nga naghahatag hin bitamina para diri kita madaupan han mga sakit. Parehas na la hit mga prutas ngan hin utan. Aw, amo man it mga Glow Foods. Grow Foods naman an mga pagkaon nga kinahanglanon han aton lawas para kita dumako. Parehas hit mga karne, cheese, ngan iba pa nga mga pagkaon nga may-ada protina. Aw, amo ngay-an it mga Grow Foods. So, yana, nabaro na kamo han akon mga sekreto kon kay ano nga sugad ako ini. Ano man it iyo bubuhaton? Aw, ngan tikang yana, makaon na kami mga pagkaon nga Go Foods, Grow Foods, ngan Glow Foods. Noel, damo nga salamat han imo impormasyon nga gintagan mo kami hin kaaram nga maging matibaksi nga maging makusog an lawas. Aw, okay la ito, mga classmate. So, gabi na. So, mauli na ko. Sige, Noel, mauli na kami. Salamat. Sige, Noel, salamat, ha. Salamat. Classmates, sulod kamo akon para kamo makaon. Purol ba ini nga ragyan? Sige. Tara, sulod.